ndara ira nase semo ya DCP bono Mr. Rigathi Gachagua igale blessing ose a crisis gochia se united opposition gekagera abange bamurigereiri it doesn't hold his thoughts nabago kwanige ntukiriaro kibinakire naba agotebya abantu naba okora siasa bunatagete nabona igangu batebya ale bagende kiro umuntu agenda subusa kwigintu murayibwe sale gukwana igoro fund large ngwaro cyateba mwinari obwate problem barengerere tubo kabira ntuga igatorengerere tinga kituko unite yensingi maitho okwana no okwana ne bintu bire tofauti kama muntu okwana igoro yobo kabira I think umuntu wenda ko bomo ari gukwana igoro yobo kabira ne president yetu William Ruto asingencho obo kabira bwaye bokora kana iskoga outrightly by implementing obo kabira Gachagua agenda okwana big and large ne reality igende tangani nkwanto igoro mo muroito ko Fred Matiang'i no mugusi igende tangani mbako oikaransa nabantu baino nyomba okwana batebyaya ndagete kwana okora gento gete kunyombo is what we are to wanja ndegenda okole that is very important and it has to be there mali ndo tarusi kurwa aso mabwaito ndoko rusinga erugeto gukwana yengo kwana boniga tarikero muntu kwenye kwana na ndinya sana mai tinga kwa kwenye kwana na mai tinga torekete nseye ku Kenya akatobeka abantu almost 42 tribes to kwana kero muntu differently but tuamya kubata na igoro gaga to kwana so otebyo muntu ngagenda chake amobilize abantu it's okay tindi kwenye tebanga kuno kabira ekero kero muntu akwande baachire baikaransire then now we talk about the united Kenya then we agree nkira kitobanya kora Kenya yesu kemotu ekero kwa kero muntu arime tugende karansega yatuma kora bona implementation appointment abantu babe ku into government bila kubeka ekabira yemo bila kumusaba